Америкэм къыщытетхыгъэ къэбархэр лъытэгъэкӏуатэх. Тиблэкӏыгъэ къэтын адыгэ сатыушӏхэм ягугъу къэтшӏыгъ. Штатэу Нью-Джерси тилъэпкъэгъухэм щагъэпсыгъэ унэе хъызмэтшӏапӏэхэр къэдгъэлъэгъуагъэх. Джы Америкэм икъэралыгъо гъэпсын, иполитикэ адыгэу мы хэгъэгум щыпсэухэрэр зэрэхэлажьэхэрэр къэтӏотэщт. Илъэс шъитӏу фэдиз хъугъэ Америкэр демократием къызфэкӏуагъэр. А уахътэм къыкӏоцӏ зыпкъитыныгъэ аӏыгъэу, зэблэхъуныгъэ ин афэмыхъоу мы къэралыгъом политическэ партиитӏу щыбысымых, республиканскэр ыкӏи демократическэр. Фэдэ гъэшӏэ кӏыхьэ зиӏэ хэбзэзехьакӏоу дунаим тетыр макӏэ. Мы партиитӏум анэмыкӏ къэралыгъо хэдзынхэм апхырыкӏхэрэп. Апхырыкӏыщтхэр хэгъэкӏи, ахэлэжьэнхэм нэсхэрэп. Америкэм тызэкӏом, чӏыпӏэ хэдзынхэм, тэ муниципальнэкӏэ тызаджэхэрэм афэдэхэм язэманыгъ. Тыздэщыӏэгъэ штатэу Нью-Джерси адрэ штат пстэуми афэдэу хэдзын кампанием ижъотыпӏэу тытефагъ. Мэкъэгъэӏу тхыгъэхэр тыди щыплъэгъущтыгъэх. Ау тэ тадыжьхэрэм ягъэпшагъэхэмэ, мыхэмэ ягъозэ тхьапэхэр къыздырахьакӏхэшъ аӏыгъ, агъэкощхэзэ гъогу напцэхэм атырагъэуцох. Мырзэ Исам, илъэс шъэныкъорэ плӏырэ ыныбжь, демократ, Сирием къикӏи Америкэм 1178 илъэсым къэкӏуагъ. Сэ Америкэм сыкъызэрихьэрэ демократхэм сахэт, фӏыуэ солъагъу. Сыщеткӏэ зэрэгупшысэхэмрэ я ӏуэхур зэрызэхэтыкӏэмкӏэ нэхъ сэ сэ нэхъ спэблагъэщ. Республиканхэр сэ спэблагъэхэкъым. Республиканхэр зэкӏэ ахэм я ӏуэхухэр зэрэхуейм хуэдэу беижьу исхэм я ӏуэхухэр кърагъэкӏ. Сэ мыбы сыкъэкӏуащ зы дзэ сымыӏыгъыу, сыфакъырэу сыкъэкӏуащ, сылэжьащ, седжащ, политикым сыхыхьащ, ахэращ демократхэр. Политик пстэуми афэдэу шӏошъхъуныгъэ зыфыриӏэ партием иеплъыкӏэхэр Мырзэ Исам къыриӏотыкӏыгъэх. Къалэу Уэйн идепутатынымкӏэ кандидатэу ащ зыкъыгъэлъэгъуагъ. Сэ политикыр фӏыуэ солъагъу, цӏыхухэм садэӏэпыкъуну сыхуейщ. Си ӏуэхумкӏэ, си ӏуэхуу сэ сщӏэмкӏэ цӏыхухэм хуэдэу садоӏэпыкъу, цӏыхухэм дахэу сахэтщ. Аращи, сызэплъыжри политикыр жысӏащ, куэду къызэкӏунущ. Аращи, политикым сыхыхьащ. Еджапӏэр Шамым къыщиухи, илъэс пшӏыкӏуй ыныбжьэу Исам Америкэм къэкӏуагъ. Зыфэкъулай хьисапым исэнэхьат къыхыригъэхыгъ. Бзэр зэрзэригъашӏэу апшъэрэ еджапӏэм чӏэхьагъ. Университет сухащ, electronic engineering, engineering. Ар суха нэужь, нтӏани сылажьэурэ мастер degree къыдэсхащ. Ари electronic, электроникымкӏэ. Абы, абы епхауэ иджы Hitachi America жаӏэри Japanese компани гуэрым, компаниишхуэу, ар тэнэкӏи щыӏэщ а компани. Ахэм North America, Америкэм сыт щыӏэми robotic system ахэм саритхьэмадэщ. Мырзэ Исам къэзгъэлъэгъуагъэ къалэу Уэйн идемократическэ партие хэтхэр хэдзын мафэр къэсынкӏэ мэфищ иӏэу зэрэугъоихи, пчэдыжьышхэ зэдашӏыгъ. Депутат хъухэмэ, зэшӏуахыщтхэр зэдагъэнэфагъэх. Тэ бэшӏагъэу тызэрэшӏэ, тызэкъотэу тызэдэлажьэ, тызэныбджэгъу пӏоми хъущт. Мырзэ Исам Америкэм иполитикэ щыӏэныгъэ чанэу хэлажьэ. Сэ сшъхьэкӏэ мы синыбджэгъушӏум имызакъоу черкесхэм зэкӏэми лъытэныгъэ афэсэшӏы, адыгэм и Мафэ аӏошъ, Черкес Хасэм гъэ къэс зэхищэрэм сыхэлажьэ зэпыт. Фэдэ гущыӏэ фабэхэр тилъэпкъэгъухэм афэгъэхьыгъэу нэужым нэӏуасэ тызфэхъугъэ сенаторхэм, конгрессменхэм къытаӏуагъ. Къызэкӏэлъыкӏохэзэ, зэкӏэ ӏэшъхьэтетэу мы пчэдыжьышхэм къекӏолӏагъэхэм шӏуфэс къытахыгъ. Хэти Мырзэ Исам ичаныгъэ, инэутхагъэ къыхигъэщыгъ. Зэӏукӏэу тызхэлэжьагъэм тшӏогъэшӏэгъонэу къыхэдгъэщыгъэ лъэныкъохэр щыӏэх. Къэгущыӏэхэрэм зэкӏэми амакъэ лъэшы, гъэуцугъэ, щысхэр агъэдэӏонхэ алъэкӏы. Зы гущыӏэухыгъэ къэс ӏэгу тео макъэр къэӏущтыгъэ. Партием шӏошъхъуныгъэу фыряӏэр зэкӏэми къахэщыщтыгъэ. Аблыпкъхэр зэрэубытыгъэхэу демократхэм ягимн къызэраӏуагъэм изакъоми, зыкӏыныгъэу ахэлъыр къагъэлъэгъуагъ. Къалэу Уэйн нэбгырэ 10 500 щэпсэу. Ахэм языныкъор хэдзакӏох. Пчэдыжьышхэ ужым джыри зэ аужырэ мэкъэгъэӏу гущыӏэхэр джэпсалъэ ашӏынэу демократхэр зэбгырыкӏыгъэх. Уэйну сэ сыдыщэпсэум зэкӏэ республиканхэс. Иджы сэ демократу сыкъыщикӏкӏэ, мыдэ мы Обамэ президенту къызэрикӏам хуэдэу ягъэщӏэгъуэнущ. Егъашӏэм Уэйн текӏоныгъэ къащыдэзыхырэ республиканцэхэм атекӏонхэм Исам щыгугъыгъ. Илъэсныкъорэ хэдзын кампаниер кӏуагъэ. Ащ фэдизым партием икандидатхэм унагъохэр къакӏухьагъэх, яшӏошӏхэр афаӏотагъэх, ау зэрэгугъагъэхэу къычӏэкӏыжьыгъэп. Мырзэ Исам ипартие текӏуагъэп, республиканцэхэм рахыгъ. Америкэм илъ политическэ шапхъэм зэрэтетэу мы партием идепутат нэбгырих район хэбзэгъэуцу къулыкъум ыгъэкӏуагъ. Адрэ демократ пстэуми афэдэу Мырзэ Исам зичэзыу хэдзынхэм зафигъэхьазырынэу ыублагъ. Нэӏуасэ шъукъыфэхъу Мажьдэ Хилми, Хьабжьэкъомэ япхъу, Щашӏэмэ яныс. Нэӏуасэ шъукъыфэхъу сэӏо шъхьаем, Мажьдэ адыгэм идунай щызэлъашӏэрэ цӏыф. Дунэе Адыгэ Хасэм изэфэсхэм ахэлэжьэнэу пчъагъэрэ тэ тиреспублики ар къэкӏуагъ. Мажьдэ дэжь тызеблагъэм ныбжьыкӏэхэм ятхыгъэхэр ыуплъэкӏущтыгъэ. Ахэр докторхэу Хьажъу Зиуаррэ Шапсыгъэ Ридванрэ зигугъу къытфашӏыгъэ Черкес фондым иӏэпыӏэгъу зынэсышъущтхэм яӏофшӏагъэхэу къычӏэкӏыгъ. Адыгэ лъэпкъым икъэухъумэнкӏэ ныбжьыкӏэхэм яеплъыкӏэхэр къыраӏотыкӏыгъ. Зыр уадыгэ щыт Америкэм таурэ упсэурэ сыт уи ӏуэхухэр, сыт уи угу къеуэхэр, уигу дзыгъэфӏхэр жиӏэу. Етӏанэрейуэ сыт узэрыхъуну узыхуейр, сыт мысту. Ещанэрейуэ сыт зыгуэрэ уи гъащӏэм къихьа мо уигъэсысу уи псэукӏэр зезыгъэхъуэкӏар жиӏэу. Еплӏанэрейр Circassian history, уи историер сыт зытетыр жари, а плӏым ящыщ къыхахри щхьэж етхыр апхуэдэу. Араси ятхыр ящӏэ, ящӏэ, дахэкӏейуэ ящӏэ. Ягу къеуэр псори цӏыхухэм сыадыгэ щыжыпӏэкӏэ ящӏэкъым дызиӏысыр. Ар зыуэ ягу къеуэ, итӏанэрейуэ къэтщыщӏари ящӏэкъым. Дэ яжетӏэн хуейщ мыбыкӏэ дыкъэкӏуэн хъуа щӏэхъуар, щхьэ мыбыкӏэ дыщыӏэ сыт жари, ари ягу къеуэщ куэд. Хасэм куэду хуэразыс, а хасэра дызыӏыгъыр, а хасэра ди адыгагъэ къэдэзытыжыр жари, абы иропагэхэ, абы ирогуфӏэхэ. Ащ фэдэу Нью-Джерси ишӏушӏэ Адыгэ Хасэ уасэ фашӏыным пае ежь Мадждэ ишӏогъэ ин хэлъ. Лъэпкъ ӏофхэм чанэу ахэлажьэ. Адыгэ хабзэр шӏу ылъэгъоу ар апӏугъ. Ятэу Хьабжьэкъо Саид Паша аль-Муфти адыгэгъэшхо хэлъыщтыгъэ. Ар Иорданием икъэралыгъо ӏофышӏэ иныгъ, илъэс зэфэшъхьафхэм парламентым идепутатыгъ, министерствэ зэфэшъхьафхэр ыгъэӏорышӏэщтыгъэ. Ди лъагъуныгъи, ди гури зэкӏэ абыкӏэ щыӏэс, мис зэрыплъагъу сымыбы щыс, ауэ дызэгущыпсыр адыгагъэс, адыгэрас ди ӏуэхур. Адыгэ ӏофыр лъигъэкӏотэнымкӏэ апэ ятэ иӏэпыӏэгъугъэмэ, нэужым ишъхьагъусэ ащ ичӏыпӏэ ихьагъ. Щашӏэ Джэуат Сирием къыщыхъугъ. Джолан заом ыуж Америкэм къэкӏощыгъ. Голаныр щахьым хыщӏрэ блырэм къыхэкӏыпӏэ нэгъуэщӏ димыӏэу быниплӏ диӏэти, зыгуэрым деплъын жери ООН-м компетицие яӏэти, абы ихьэри, езыр и ӏуэхур мыст адвокату еджат Централ банкым щылажьэу. Ауэ ар къыщыхъум и ӏуэхур зэридзэкӏри ООН-м бзэхэр ищӏэт, француз, инглизыбзэ, араб ищӏэти, араб департаментым щылэжьащ. Къакӏуэри дыкъэнащ, мис бынхэм. Я лъапсэ мыбыкӏэ ирата хъуащ. Мадждэ Америкэм къызэрэкӏоу Колумбийскэ университетэу Нью-Йорк дэтым ӏоф щишӏэнэу ригъэжьагъ. Ишъхьэгъусэу Джэуат Хилми зыщылажьэщтыгъэ ООН-ми араб къэралыгъохэм ялӏыкӏоу щыӏэхэм ясабыйхэр щыригъаджэщтыгъэ, арапыбзэ аригъэшӏагъ. Щашӏэмэ ялъфыгъэхэми гъэсэныгъэ дэгъухэр Америкэм щагъотыгъ. Мадждэрэ Джэуатрэ кӏэлитӏурэ пшъэшъитӏурэ яӏ. Ахэр адыгэ лъэпкъым зэрэщыщхэр ащымыгъупшэу къагъэтэджыныр зэшъхьэгъусэхэм ягугъугъ, ау афэлъэкӏыгъэп. Зэгуэрым Шыкӏэхьэкӏэр къэкӏуауэ телефон къищӏыгъа. Си хъыджэбзыр унэм ис, адыгэбзэр ищӏэкъым. Итӏанэ тэнэ щыӏэ уи анэр щыӏэкъым. Нтӏэ жиӏа къэкӏуэжмэ къытегъауэ. Таурэ къыжриӏа мис пщӏым нэгъунэ ебжыфыр. Зы, тӏу, щы, плӏы. Зы, тӏу, щы, плӏы, тху, хы жиӏэурэ апхуэдэурэ номер телефоныр къригъэтхащ, унэу зыщӏэсри отелым къригъэтха. Сыкъэкӏуэжри ар къыщызжиӏэм, си напэ сыри сыт емыкӏушхуэ къызэпха сыта, къэзгъэпсэлъэжынукъым адыгэбзэкӏэ нэхъ жысӏэри зытеслъхьэжа. Ауэ уи щхьэ уепсэлъэжын? Адыгэбзэкӏэ уапсалъэ е инглызыбзэкӏэ къопсэлъэжи, утокӏыжыр аргуэру. Мис си бынхэр быниплӏ сиӏэси, зы закъуэращ Кавказым кӏуэуэ зызгъэцӏыхуар, адрей щым ящӏэкъым. Арапыбзэр нэхъ текӏуащ, инглызыбзэм пыхьахэм. Адыгэ хэкум щыпсэунэу Мадждэ икӏалэ зыкӏогъагъэр 1173 илъэсхэр ары. Тикъэралыгъо игъэпсыкӏэ зыщызэблэхъугъэ илъэс къинхэм атефагъ. Адыгэ щӏалэ гуэрэн Тыркум щыщу сэрэ абдежым дыкӏуагъэ етӏуанэу 1193-м лъандэрэ щӏэдзауэ 1191-м нэс дыдэсыгъ. Сатыушӏыныр къыдэхъугъэп, ау хэкужъым щигъэкӏуагъэ илъэсхэр шъхьапэ фэхъугъэх. Пятигорскэ къэралыгъо университетым щылэжьагъ, инджылызыбзэкӏэ ригъэджагъэх. Ежьми урысыбзэр щызэригъэшӏагъ ыкӏи ныдэлъфыбзэкӏэ дэгъоу гущыӏэу Америкэм къыгъэзэжьыгъ. Адыгэбзэр къызгурыӏуэу щытагъ нэхъыбэр, ауэ хамэ къэралым зэрыщыӏэм щхьэкӏэ ди гъащӏэм мысту психологический барьер хужаӏэр диӏагъ, пщӏэрэ. Ди анэр и гъащӏэм адыгэбзэкӏэ къыдэпсалъэу щытагъ. Ар сыгуэмкӏэ ди щхьэр программ хъури, псалъэхэр нэхъыбэхэр тщӏыуэ, ауэ псэлъэн къудейуэ дыхуейуэ а хэкум дыкӏуа щыгъуэм зэрыщыту нэхъыбэхэр адыгэбзэкӏэ псалъэу, ар абы нэхъ мэдрэсэ, абы нэхъ школ щымыӏэу щытси, ди бзэр иутӏыпщыгъэу щыта хъуащ. Зыщыпсэугъэ Налчык ыкӏи ныбджэгъукӏэу ыгъотыгъэхэр ыгу узызэ къыгъэнагъэх. Ятэ сымаджэ зэхъум ар Америкэм къэкӏуагъ. Тыр дунаим зехыжьым хэкум ыгъэзэжьыгъэп. Бынхэм анахьыжъти, янэ иӏэпыӏэгъоу къэнагъ. Щашӏэхэр Нью-Йорк игупчэ дэдэ щэпсэух, ООН-м иунэ чӏэсых. Джэуат зыщылажьэщтыгъэ ӏофшӏапӏэм мы унэр къаритыгъагъ. Мэдисон. Мэдисон стритым дежым щӏедзэри докӏуей. Мэдисон парк. Мы унэ дыщӏэсри Мэдисон Грин хуаусащ. Мадждэ непэ зыгъэпсэфыгъо уахътэм кӏуагъэ, ӏоф ышӏэжьырэп, ау ишӏэныгъэхэр лъэпкъым фегъэлажьэх. Электроннэ черкес инглиз гущыӏалъэ зэхигъэуцуагъ. Мэкъэ егъэкӏуным непэ дэлажьэ. Фи декӏи дэгъуэ хъунущ адыгэбзэр зыщӏэр, инглизыбзэр къару ящӏыфтмэ. Зыщыпсэурэ къэралыгъом лъэгапӏэхэм ащынэсыгъэхэу яӏофшӏэгъухэм осэ ин къафашӏэу тилъэпкъэгъухэм мымакӏэу Америкэм тащыӏукӏагъ. Мы хэгъэгум изакъоп ар, нэмыкӏ лъэныкъохэми адыгэм щэӏэгъэ ин зэрэхэлъыр, зыхэтхэм язэгъоу агурыӏоу ыкӏи шӏуагъэ къыхьэу зэрэлажьэрэр ащыдгъэунэфыгъ. Адыгэхэр зыщыпсэурэ къалэхэр зыхэхьэрэ районым зэреджэхэрэр Пасайк Каунти. Ащ полицием икъулыкъоу итым ыцӏэр Офис шериф Пасайк Каунти. Адыгэ кӏалэу полицием хэтхэм яӏофшӏэн зыфэдэр къытфаӏотагъ. Тикъыкӏэлъыкӏорэ къэтын ахэмэ зэдэгущыӏэгъоу адэтшӏыгъэхэр къыщыдгъэлъэгъощт.